ko media ngai samung tangma to sadin kaisa toksa birma haike nokhao biri samung tangma no jotono no nung kebuni khajani ya kebo fikung ya kha chung agebo kok saw je chayana saw je chamana saw phiaba tabo to ang kaisa political mothani khoroksa adong phiaba chung kha khayo obo political mothaya obo tiprasar no kaisa mothangnai motha tiprasar ni kok sanai motha se obo bo haino chini tiprasar no teibo jotono thansa khani teibo hamare rinani bubagrani nahar mungno kopung khainani tiprasar no phiyoknani thang thanibo je samung chung khaina nango je samung bai chung tongna nango abo 100% chung success khaina o media ya karoi o political line of haima bahaino o bahaikeno khap khuare langma tongsak nangkhe thui nangkhe langma nangkhe phan nangkhe kolom tui jotono rinani bagai tabo sak man joton bedo দেখেন তোমার দ্বারা